Di situ tu nah, guys. Ah, agak gadang dah. Ikek situ dah, ayo. Hei. Di situ nah. Hei. Di situ nah. Ah, sisiak tuna tu ah. Dah baiak pulang ah. Macam puyo goreng. Deh.